perfformio mewn 2 Steddfod, ond syniad o Steddfod oedd dod ni at yn gilydd, dweud y gwir. Ond yn yr 1 o mis dwytha, da ni wedi cael canu o flaen cynulleidfa llawer o gwbl na ddo. Na, di bod wrthi reit brysur do'n recordio. A mae hynny wedi bod yn ofnadwy braf, dydy. A chysylltu dros y weg yn y blaen, ond gobeithio leni rwan fydd na fwy o gyfle i berfformio'n fyw o flaen pobl go iawn. Iawir. Gathon ni wahoddiad gyn y Steddfod i berfformio fo'n gilydd am y tro cyntaf erioed yn y Tŷ Gwerin. Ac oedden ni erioed wedi perfformio fo'n gilydd yn fyw o blaen, ond oedd ymateb y gynulleidfa mor wresog, gathon ni jyst yn cofleidio gyn y genedl. A wedyn oedd hynny'n rhyw ysgogaeth i ni gario ymlaen. Wedyn, wrth gwrs, ddoth Covid a'r clo. Wedyn, recordio adra, da ni wedi bod yn neud a rhannu ffeils dros y we. A wedyn, mae Aled Hughes wedi bod wrthi'n golygu a chynhyrchu rheina, a da ni'n ddiolchgar iawn iddo fo. Da ni wrthi ar hyn o bryd yn recordio album, a mi fydd yr album yn cynnwys y caneuon nathon ni recordio yn ystod y cyfnod clo, ond da ni'n cael mynd i'r studio hefyd ar hyn o bryd i roed caneuon newydd, ac da ni'n mwynhau y broses yna yn ofnadwy, achos mae'n wahanol i fod yn neud o dros we. Da ni yna hefo'n gilydd, a felly mae rhywun yn medru bownsio syniadau, ac mae'n brofiad braf, dydy. Mae wedi gwneud gymaint o wahaniaeth yn dydy, bod yn yr un stafell yn trin a thrafod trefiannau a falle. So dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy i wneud mwy o hynny. Yn bersonol, beth bynnag, dwi'n mwynhau yr amrywiaeth sydd gennym ni yn y caneuon. Mae gennym ni caneuon bywiog, caneuon ychydig bach yn fwy hiraethus, a dyna sy'n braf, dwi'n meddwl. Hoff gan, wrth i ni ganu mwy yn fyw, illa, daw hynny fwy amlwg, pwy awyr. Wel, mae rhaid i mi ddweud fod i'n edrych ymlaen gymaint i fynd nôl i gigio'n fyw. Dwi'n meddwl bod y cael y berthynas yna efo cynulleidfa byw. Does na'm byd tebyg iddo fo, dweud y gwir. Ia, mae'r amrywiaeth yn cerddoriaeth ni o ganu gwerin a chaneuon fwy personol, dwi'n meddwl, yn betha sy'n apelio at bobl waith pa genedl maen nhw'n dod ohoni. Hynny ydi caneuon am bobl ac am fywyd ac am deimladau dyn nhw yn y bon. Dwi'n meddwl bod Cymru, y wlad a'r bobl drwyddi draw, yn teimlo fatha craidd i'n hunaniaeth ni. Mae'r tirwedd yn rhywbeth sydd yn ysbrydoli fi yn bersonol wrth sgwennu. Y mynyddoedd, y môr, yr coedwigoedd sydd gennym ni yma. Ac mae yna rhyw fath o gof cenedl i fi yn y tirwedd. A swn i'n gobeithio bod yn cerddoriaeth ni yn adlewyrchu hynny rwsyd, achos mae yna rhyw deimlad hudol fela mewn cerddoriaeth werin Gymreig beth bynnag, does. Dwi'n gwybod, ydw i'n siarad yn wirion? Na, dim o gwbl. A mae'r Pedair ohono ni'n byw mewn ardaloedd gwledig hefyd yn dydan mewn ffordd. Wedyn mae hynny'n sicr di bod yn ysbrydoliaeth, dwi'n meddwl, yn dydy. A'r ymlyniad yma at y tir a'r hyn mae'n ei gynrychioli ac at Gymreigdod, mae'n debyg hefyd yn y pen draw. Yn hoff linall i o un o ganeuon Pedair ydy o gan y clo sgwennodd Meinir dros yr un nos yn dragwyddol. A dwi'n meddwl bod ti wedi teimlo dros y blynyddoedd dwytha bod ni mewn rhyw dwllwch didew a pryd mae'r twnnel yma'n mynd i ffrwydro mewn i oleuni. Ac mae'r canu da ni wedi bod yn gwneud ar gwaith, da ni wedi bod yn gwneud efo'n gilydd i nghadw fi i fynd yn greadigol, a dwi'n siŵr sa'r dair arall yn cytuno. Wedyn, da ni yn edrych ymlaen am gael cyrraedd pen y twnnel a chael rhoi i'r goleuni ar rhannu'n cerddoriaeth.